tĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn ti aguah anei, găp ni jih pul, snăn kơ jih anak Đêga ala tăp ngưč čiăng dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan. Snăn truh kơ sa êbâo čô, snăn ti aguah anei nao ti sang Aê Diê quốc tế. Snăn ti Bangkok, Thái Lan. Nao anăn jing bi mtuôm msĕ si Aê Nathan jing mơ̆ng čar Amêrik hriê mtuôm hŏng anak Đêga ala tăp ngưč čiăng drei msĕ si ti ala čar Thái Lan anei msĕ snăn. Snăn bi pô nao mtuôm msĕ si phung ayŏng amai adei, amĭ ama, amĭ neh prŏng drei, phung mâo hră krư̆ dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, leh anăn phung mơ̆ng mâo hră krư̆ dơ̆ng mơ̆ng IDC Bangkok, Thái Lan, msĕ snăn. Kơ jih klei anăn, găp ni jih pul, snăn phung djuê ana drei, ayŏng adei drei, găp djuê drei, jing dôk čang guôn kơ klei čang hmăng, msĕ si klei bi mtlaih, mtlaih dơ̆ng mơ̆ng msĕ si knŭk kna Amêrik, dôk msĕ si tui dlăng kơ djuê ana drei, găp ni jih pul. Snăn kơ jih klei anăn aguah anei jing msĕ si kâo lač knuê nao ti sang Aê Diê quốc tế kơ jih jang phung dôk jưh kđap, găp ni jih pul. Snăn kơ klei anăn jing drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng hruê mbruê, msĕ snăn jing ñu dôk mbĭt hŏng phung drei leh ñu hiu čuă ti djăp anôk. Leh anăn ti anôk drei dôk phung drei, snăn ñu nao mtuôm, ñu nao mtuôm jing tal sa, msĕ si ñu mtuôm ti sang Aê Diê prŏng, dŏ sang, dŏ ñu pia Thái Lan, Pon Chei. Msĕ snăn lu snăk djuê ana drei, găp djuê drei, tơl amâo lŏ mâo anôk dôk nao mtuôm tinăn msĕ snăn, găp ni jih pul. Snăn leh ruĕ tinăn ñu nao msĕ si ti grăp boh alŭ anôk phung dôk jưh kđap. Ñu hriê čuă čhưn. Leh ñu êmuh si klei truh ti ala čar Việt Nam ih đuĕ. Leh anăn si klei msĕ si knŭk kna ngă jhat kơ ih. Ya dŏ knŭk kna krư̆ đăl ih, ngă jhat ƀai kơ ih msĕ snăn. Snăn ñu hriê, leh anăn ñu nao msĕ si ti anôk ñu nao kơ phung arăng krư̆ ti ala čar Thái Lan msĕ snăn. Knŭk kna Thái Lan mă krư̆. Leh anăn, nao tuč snăn, ti aguah anei jing ñu lŏ bi mtuôm dơ̆ng sa blư̆. Kyua ya ngă, anăn jing čiăng mtuôm kơ jih jang găp ênuê djuê pul drei phung dôk jưh kđap. Snăn ñu bi mtuôm hŏng phung msĕ si kâo lač knuê mâo hră krư̆ dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam. Msĕ snăn. Krư̆ kyua kơ klei msĕ si akâo klei êngiê kơ klei đăo kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn nao hưn mdah hŏng ñu, leh anăn brei hră krư̆ kơ ñu, msĕ snăn. Snăn năng ai ñu diih kâo drei ksiêm drei thâo yơh. Snăn kơ jih klei anăn, kâo dôk bi mĭn, diih kâo jing ya ngă ñu čiăng kơ hră krư̆, anăn ñu jing bằng chứng cơ sở pháp lý, knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga drei, kơ ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Snăn ñu mă hră krư̆ anăn jing ñu hưn hŏng knŭk kna jing Amêrik, Quốc hội Amêrik, snăn Amêrik srăng dŏng tlaih đơ phung anak Đêga ala tăp ngưč čiăng dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan. Msĕ snăn, găp ni jih pul. Leh anăn sa, bi mrô dua si ngă, jing phung dôk jưh kđap sui thŭn leh. Phung anăn jing msĕ si UN bỏ rơi. Msĕ snăn. Snăn UN bỏ rơi phung anăn. Phung anăn jing phung UN lui leh. UN lui si ngă, UN bỏ rơi. Bỏ rơi anăn jing UN msĕ si ñu pia đóng hồ sơ leh. Jih bruă leh, tức là ih phỏng vấn UN. Quá trình ih phỏng vấn, jih leh, rơ̆t leh. Amâo lŏ mâo mnơ̆ng ôh. Snăn ih dôk tinei jing dôk hơăi mang. Amâo lŏ mâo hră mơar kơ ƀŭt čar gŭm. Snăn jing mnuih anăn jing ñu bi mtuôm aguah anei mơh. Ñu msĕ si ñu lač, ñu ngă hồ sơ, ñu mă rup mnuih anăn, ñu srăng nao akâo kơ knŭk kna Amêrik ba wĭt mnuih anăn ti ala čar Mi. Msĕ snăn, găp ni jih pul. Snăn ti bruă aguah anei, hruê mbruê aguah anei ñu yuôm snăk. Kyua ya ngă, drei dôk ktuê dlăng, drei dlăng sui leh. Snăn dôk čang guôn, ƀuôn sang drei dôk kwưh akâo, dôk čih mdah, Kơ ya klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai, snăn truh ti mông anei drei ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn, dŏ anei, diih kâo drei bi mĭn, drei dlăng, drei thâo yơh. Yua ya ngă, ñu ngă msĕ snăn, ñu ngă msĕ snăn, snăn ñu mă dŏ anăn ñu nao trình kơ Quốc hội Mi msĕ kâo lač kơ anei. Ñu čiăng kơ arăng dŏng tlaih, čiăng kơ arăng ba wĭt djuê ana, găp djuê nuê pul drei dơ̆ng mơ̆ng anôk dôk čư̆ đăp. Anôk knap mñai, anôk huĭ hyưt, anôk đuĕ dăp dê kơ klei knap mñai anei, jing nao ti lăn mâo klei êngiê. Tui si ñu lač mbruê ơ găp ni jih pul. Snăn ti aguah anei, jing ñu lŏ nao bi mtuôm dơ̆ng msĕ kâo lač. Snăn găp ni jih pul drei, bŏ hŏng klei hơ̆k mơak. Yuăn lač phấn khởi. Bŏ hŏng klei msĕ si jăk snăk. Yua ya ngă, jing dôk čang guôn sui leh. Dôk bi hmăng sui leh. Ƀiădah ka thâo truh, ƀiădah truh mông anei ơ găp ni jih pul. Snăn kơ ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei. Klei anăn jing drei ƀuh si ngă. Năng ai ñu srăng djŏ kơ phung dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan anei. Mông anei. Năng ai ñu srăng truh msĕ si klei ñu lač. Diih arăng ngă jhat ti ala čar Việt Nam. Đĭč thăn kâo pô tuôm ƀuh kâo nao ƀuôn Êa Khĭt kâo thâo yơh. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu čŭt čhum ao civil, msĕ si đê drei lač čhum ao ƀuôn sang. Ñu trà trộn hŏng phung đăo. Leh anăn ñu nao ngă jhat kơ phung đăo, ñu ngă jhat wăt kơ kâo, kâo ƀuh jŭm tar kâo. Msĕ si êmông čiăng mă hlô, čiăng ƀơ̆ng hlô, ñu ngă. Snăn kâo thâo leh, ñu lač. Bi anei kâo lŏ čiăng êmuh diih, êmuh ai gơ̆, ñu lač. Msĕ snăn. Snăn kơ jih bruă anăn. Si ngă leh ñu mă hră krư̆, leh jih, ñu bi mtuôm, ñu srăng nao ti ñu pia office dŏ United States, ti văn phòng kbŭt čar gŭm. Ñu srăng mă jih hră mơar anăn, leh anăn ñu srăng akâo kơ knŭk kna Mi ñu. Iêu wĭt phung mnuih jưh kđap anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei Êđê, Mnông, Mhar, Jrai, Jring, jih jang djăp djuê ana ñu srăng čiăng ba wĭt kơ ñu ơ găp ni jih pul. Yua ya ngă jing kơ jih klei đuĕ dăp dê, kơ jih klei mnah mdjiê knŭk kna Cộng sản Việt Nam jing phung drei mâo bằng chứng. Hưn hŏng kbŭt čar gŭm, snăn jing kbŭt čar gŭm dôk djă pioh, leh anăn mâo msĕ si hdră anei, jing dŏ Aê Nathan ñu akâo kơ knŭk kna msĕ si Amêrik knŭk kna ñu pô. Ñu čiăng ba wĭt kơ djuê ana drei nao ti lăn mâo klei êngiê, tlaih mơ̆ng kiê kngan jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam. Snăn ơ găp ni jih pul. Snăn kơ jih klei anăn. Kơ jih klei anăn phung drei kơ jih jang phung hmei dôk jưh đăp bŏ hŏng klei mơak, bŏ hŏng klei ñu pia anăn amâo thâo lŏ mkă ôh. Tơdah dŏ anăn ñu xảy ra sĭt kơ hmei, snăn hmei dưi tlaih mơ̆ng anôk jhat ƀai anei, nao ti lăn mâo klei êngiê. Mbĭt hŏng amĭ hmei, mbĭt hŏng ama hmei, mbĭt hŏng ayŏng hmei, mbĭt hŏng adei, mbĭt hŏng amiêt awa khua mduôn hmei ti ala čar Amêrik ơ găp ni jih pul. Snăn kơ jih klei anăn. Kơ jih klei anăn ƀiădah mrô sa drei knang kơ Aê Diê. Leh pioh mông lu, čiăng Aê Diê mă bruă hlăm lam ai tiê knŭk kna Amêrik. Tŭ jum drei, tŭ drông drei, drei jing msĕ si hlŭn ană. Msĕ si ñu pia kơ mta gă, mta đao, mta ču Yuăn klin Việt Nam jhat ƀai. Ơ găp ni jih pul. Snăn dôk bi hmăng kơ klei tlaih. Dôk bi hmăng mơ̆ng klei tlaih, dôk bi hmăng dơ̆ng mơ̆ng klei djiê, đuĕ nao kơ klei hdĭp. Hmei bi hmăng snăk dŏ anăn. Snăn kơ jih klei anăn ơ găp ni jih pul. Snăn ti mông anei jing kâo ƀuh, hlăm drêč kâo leh jih jang phung hmei dôk jưh đăp. Aê Diê wĭt lač ƀiă kơ klei hmei kwưh akâo. Msĕ snăn. Snăn ơ găp ni jih pul. Tinei mông jih leh. Êlâo kâo hưn, jưh mdei klei hưn mdah. Kâo bi mni lač jăk ti lu kăp lŏ mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News êdei.